Hola, Aplicados te da la bienvenida de nuevo. El día de hoy revisaremos el trazo de la sílaba trabada CR. Esta sílaba se conforma por una C y una R. Veamos cómo trazarla. Empezaremos partiendo de los puntitos y siguiendo las líneas de guía, trabajando siempre de arriba hacia abajo y de izquierda a derecha. Para la C mayúscula realizaremos una línea curva de arriba hacia abajo. Para la R haremos una línea de arriba hacia abajo, regresamos sobre nuestro trazo y salimos a la derecha para formar una curva. CR. Revisemos ahora la minúscula. Salimos desde el puntito y hacemos nuestra línea curva de arriba hacia abajo. Para la R vamos de arriba hacia abajo, de abajo hacia arriba y a la derecha para realizar nuestra curva. CR. Recuerda realizar el trazo por lo menos 5 veces para que lo domines. El sonido de esta sílaba trabada aparece en palabras como Cristina, crayón y crecer. ¿Puedes pensar en más palabras? Para realizar más ejercicios con esta sílaba, puedes seguir trabajando en este libro o en nuestras aplicaciones. Esperamos que te haya sido útil. ¡Hasta luego!